ug andamon naton kaugalingon para sa paghimaya ug pagdaig sa tong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. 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 Praise God. Mag-awit kita. Awit nga naguluhan, dahunog. Praise God. Amen. Hallelujah. Yes, amen. Hallelujah. Ipadahunog nato itong pagdaig sa itong buhay nga Diyos. Kay siya ang ayan sa paghimaya sa kanunay siya ngalan. Praise God. Hallelujah. Yes, amen. Hallelujah. Nahulog sa pagdaig Kanimo, kanimo lang. Amen. Hallelujah. Nahulog sa pagsi
Praise God. Hallelujah. Kailangan na ito magpapuno sa presensya sa itong buhay nga Diyos. Pagsuon. Kaya kini mao lamang gayod ang atong hinagiban para sa itong mga kaaway. God. Praise God. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, amen, Jesus. Hallelujah. Thank you. Nangandoon sa pagpalihog ko. Amen. Nangandoon ang kasing ko. Nangandoon ang pagkapunton ko. Amen. Hallelujah. Una ko sa presensya mo. Yes, amen. Una ko Thank you, sa Jesus. buwing tubig ko. Una ko sa presensya mo. Nagbawa ang kauhaw ko. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kasing ko Yes, Jesus. Nangandoy sa bagong ihog ko. Amen. Hallelujah. Nangandoy kasing ko. Nangandoy kapag ang unod mo. Amen. Hallelujah. Una ko sa presensya mo. Una ko sa buwing tubig mo. Una ko sa presensya mo. Nabawa ang kauhaw ko. Una ko Hallelujah. sa Jesus. presensya mo. Thank you, Una Jesus. ko Hallelujah. sa buwing tubig mo. Una ko sa presensya mo. Nabawa ang kauhaw ko. Una ko sa presensya mo. Una ko sa buwing tubig mo. Una ko sa presensya mo. Nagbawa ang kauhaw ko. Thank you, Jesus. Nabawa ang kauhaw Thank you, ko. Jesus. Hallelujah. Nabawa ang kauhaw ko. Amen. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Praise God, praise the Lord. Woo! Di na siguro sa mundang alikpanan eh. Lamay pa kay padayo no, pero ang oras na dagan. Salamat kayo sa inyong pagkuban sa presensya sa Ginoo. Praise God. Takong gihangyo si Pastor Tata. Welcome, Pastor Tata. Nga magwali magdala sa pangalan sa pulong sa Diyos. Praise God. Atong palakpakan, atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Amen. Palakpak nga iya sa Ginoo, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kining atong mga pagdaig, mga igsoon. Amen. Ang sentro sa atong mga pagdaig ni nga dapit mao ang atong buhi nga Dios. Amen.
Nanginahanglan ang atong buhi nga Dios ug buhi nga pagdaig mga igsoon. Usahay mosulod ta sa simbahan daw mingaw ang mga pagdaig mga igsoon, usahay makaingon ta mali man siguro ni ang akong nasudlan. Dili mga tao nga mga anak sa Ginoo. Amen. Pero gikinahanglan nato mga igsoon kung kita anak sa Ginoo, aduna kitay mga kusog nga mga pagdaig, kusog nga mga pagpalakpak nga iya sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Ang gahom sa Dios nagapanglihok pinaagi sa atong mga pagdaig. Buot pasabot mga igsoon kung ang tao dili kabalo mo daig sa Ginoo, walay gahom nga naglihok sa iyang kinabuhi. Praise God. Nagalagad kita og Dios mga igsoon nga milagroso. Amen. Moadto ta sa mensahe mga igsoon. Praise God. Kung aduna kamoy balaan kasulatan palihugok ba na to. Amen. Sa Matthew chapter 9 verse 35 mga igsoon. Ug moadto ta sa ikaduha nga verse mga igsoon, Matthew chapter 7 verse 22 hangtod 23. Muna ta sa Matthew chapter 9 verse 35 mga igsoon. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Ug ang tanan mga lungsod ug mga balangay gisuroy ni Hesus nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinaguga ug nagbuwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian ug nag-ayo. Amen. Ang tanan nagingon nag-ayo sa tanang balatian. Amen. Matthew chapter 7 mga igsoon verse 22. Amen. Diri mga igsoon, ang Ginoo nag-ayo sa tanang balatian. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Amen. Bantayan nato mga igsoon. Praise God. Ug na nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan ug nakahimo sa daghang mga milagro ug tungod sa imong ngalan. Amen. 23 mga igsoon. Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo. Igkaila pahawa kanako kamong mga mamumuhat ug dautan. Praise God. Ang Diyos mga igsoon milagroso nga atong gialagaran. Pero kini nga verse mga igsoon, amen. Ang yawa mga igsoon nagapamuhat pug milagro mga igsoon. Dili basihan nga nagawali ta sa pulong sa Ginoo. Dili basihan mga igsoon dunay milagro nga nahimo. Amen. Pero ang basihan mga igsoon sa atong kaluwasan kining pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Praise God. Dadon ko sa tima nga nagaingon mga igsoon. Amen. The miraculous God. Amen. Ang atong Ginoo nga milagroso mga igsoon. Amen. Mao ni ang atong gialagaran o ginasimba karon. Magaampo ta. Labing gamhanan ug dalaygon namo nga Dios. Salamat Ginoo. Sa imong pagkamaayo, salamat sa kahigayunan o Dios. Amen. Ikaw magagamit ka nako o Diyos nga makusganon. Pasayluwa ko sa akong mga kalapasan, hinluy ang akong una-unaw kasing bisan pa man sa mga ignulungog nga niya karon Ginoo. Hinluy o Diyos. Amen. Ug tako sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Tagay kagahom Ginoo kining mga pulunga ug gamita ako nga makusganon o Diyos. Amen. Nga subay sa imong kabubuton. Tagay ako langitong kaalam. Amen. Padayon ka o Diyos magapamuhat, mga milagro sa among taliwala karon. Kining tanan among ginatugyan. Amen. Kining mga pagampo among ginatugyan diha kanimo pinaagi sa gamhanang pangalan in the name of Jesus Christ. Amen ug amen. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Amen. Ug magapanglingkod na mga igsuon. Amen. Salamat kayo. Praise God. Hinay ang mic no. Muramag dili makapukaw sa katulugon. Amen. Kay karong orasa mga igsuon. Amen.
Doon na gyud pagbati nga katulugon. Amen. Praise God. Ug salamat mga igsuon nga nakaabot mi, nakabalik pud ko diri mga igsuon. Amen. Doon na may mga panghulga gud sa kabukiran. Murag layo ra man gyud to among lugar sa igang, pero dili lang ta kumpiyansa mga igsuon kay basig ang hunahuna sa uban, grabe na ba yung mga drug addict karon. Amen. Ya i-charge na ng tagpangayaw. Amen. Pero mas maayo ning maglikay ta. Amen. Gitagaan ta og maayong pangunahuna. Amen. Praise God. Aron magdumala sa atong kaugalingon mga igsuon, aron mas safety. Amen. Malayo sa mga disgrasya o mga kadaot niining kalibutan. Amen. Og salamat sa atong pastora. Amen. Wa ko nagdaho mga igsuon nga ako'y makawali karon. Adto ko diri gabi kalintura. Ko nahuna ko murag di na lang jud ko musubida. Ang plano nako mga igsoon dito lang mi sa dapit nila Maricar sa ilang panimalay mga igsoon. Dito lang mi maghimo og panimbahon. Kaya ako naman tong gichat dito mga kaigsuonan sa iga nga pagbuhat na mo panimbahon. Kaya daghan man mo diha, dili lang mi musubida niya. Plano na mo ni Daday nga diri lang mi sa ila Maricar mga igsuon. Praise God, kay importante kayo nga maampuan nato mga igsuon padayon ang pagpakaon sa pulong sa Ginoo pinaagi sa espirituhanong mga butang. Praise God, ug dako na kong kalipay mga igsuon. Amen nga naabot mi karon diri. Salamat sa Ginoo nga mga gwapo gihapon mo o gwapa. Amen. Praise God, mga kaigsuonan, mga igsuon. Amen nga dugay na nako makita kay midweek na gyud mi diri mga igsuon. Na mi diri midweek. Praise God, ug ang uban wala na gyud nako makita mga igsuon, panahon lang sa Domingo. Salamat sa Ginoo mga igsuon. Amen. Nga ang Dios naghatag pa natog kinabuhi. Praise God nga kita makahimo pa sa pagdaig ug pagsimba. Amen. Kaya dunay mga tao karon nga wala nay tarong tulog. Amen. Dunay nay kasamok nga naghari sa ilang kaugalingon. Praise God. Dunay kasamok. Amen. Sa ilang kaugalingon tungod sa mga panghitabo sa kalibutan karon. Amen. Dili na ta ignorante ana. Amen sa mga panghitabo kay kanang daan gisulat na mga igsuon sa balaang kasulatan. Praise God. Wato ta mga igsuon. Oo na lang. Hello. Praise God. Wato ta mga igsuon sa mensahe. Amen. Ang Ginoo mga igsuon, praise God, kaniadto nagbuhat og mga milagro. Amen. Nag-ayo siya mga igsuon, mga masakiton. Amen. Grabe ang gihimo sa Ginoo. Nag-ayo og mga masakiton. Amen. Mga dabis nga milagro ang gihimo sa Ginoo kaniadto. Pero karon mga igsuon, doon na mga uban, mga kaigsuonan nabugnaw sa pagpangalagad tungod kay wala na milagro nga nakita. Praise God. Wala na milagro. Amen. Pati siguro sa tong kaugalingon doon na tayo giampo sa tong kaugalingon. Amen. Nga giampo na tong kaugalingon doon na tayo ginahambing nga balatian. Praise God. Pero atong giampo hangtod karon nagpadayon ang atong balatian. Amen. No? Usahay, muampo punta. Amen. Nga nagpasalamat ta. Lord, salamat Ginoo nga giayo nako. Giayo nimo ang akong balatian. Pero dili bot pasabot mga igsoon. Amen. Kung maayo ka sa imong mga pagampo, maayo ta. Amen. Sa atong pagtuo sa Ginoo, dili bot pasabot nga dili na ta magkasakit. Amen. Ang atong kinabuhi nining kalibutana. Amen. Maayo man ta, masakit man ta, padulong yun ta, isaray padulungan na to, padulong yun ta sa kamatayon. Amen. Realidad sa kinabuhi. Amen. Siguro ang uban, amen, nabugnaw ang pagpangalagad. Tungod kay wanay milagro sa kinabuhi. Praise God. Amen. Wato og simbahan. Sa una, nang labay mga panahon, sayo pa. Pero nagkaanam labay panahon mga igsoon. Amen. Nag-anam na og kahinay. Udto na maabot sa simbahan. Amen. Tungod mga igsoon,
kay nagpangita sa mga milagro sa kinabuhi. Amen. Ang Diyos nag-ayo sa tanang balatian. Amen. Nag-ayo sa tanang balatian. Pati buta. Amen. Wala pa ko kitag doktor mga igsuon nga kanang naibuta nga ni adto og doktor. Unya nagpa-doktor. Praise God. Unya naayo. Wala pa ko kitag doktor mga igsoon nakapaayo og buta kung dili mao lang ang atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Mga milagro nga dabis nato pamalandungan mga igsoon nga nahimo sa Ginoo. Kaniadto mga igsoon. Amen. Ang dagat nabuak. Amen. Asa makamangitaan na ron bisan pagkinsa nga bright nga pagkatao bisan pag white dili makabuak sa dagat mga igsoon. Amen. Grabe nga mga milagro nga nahimo sa Ginoo. Pero ang tao nabugnaw tungod kay nangita lang sa mga milagro sa Ginoo. Praise God. Amen. Mga tao, mga igsoon nga nabugnaw ang pagpangalagad tungod kay kana lang ang gitanaw nga mga milagro. Praise God. Pero aksidente mga igsoon. Amen. Kining mamilagruhan ta kaning maaksidente mga igsoon. Amen. Nagbiyahe ka. Hapit ka na banggaan. Pasalamat ka sa Ginoo. Amen. Salamat Ginoo. Kung wala ka. Praise God. Dunay mga panahon nga ingana mga igsoon. Praise God. Dunay mga panahon. Amen. Nga ma-appreciate nato ang mga butang sa atong kinabuhi tungod sa pagkamaayo sa Ginoo. Pero doon na po yung mga panahon, mga igsoon, nga mabugnaw ang atong pagpangalagad tungod kay nabugnaw na wala na milagro sa atong kinabuhi. Praise God. Sa kabukiran, mga igsoon. Amen. Experience mo ulit ito. Hapit na magduwa ka tuig. Amen. Usahay mga igsoon, doon na mga negative nga istorya nga madunggan sa mga kaigsuunan. Praise God. May istorya nga. Ganong ang uban. Ubang sikta daw mga igsoon. Grabe kapitpol, manggihatagon. Amen. Pero nganong maingon man ta nga dili maluwas. Ana daw sila, ana mga igsoon, nadunggan ako niya. Kisan may nag-istorya na. Kaigsuunan rapod. Praise God. Nangita sila og milagro mga igsoon. Amen. Storya pa nga ang kanang ubang sikta dili gyud na sila maluwas. Amen. Kay ang UPC ra gyud daw maluwas. Pero ang atong basihan sa Biblia mga igsoon, murag hayag man gyud ni ang atong kaugmaon. Amen. Nganong ang laing nasud magsigigira. Amen. Tungod kay walay pulong sa Ginoo. Nganong ang Pilipinas, amen, daghang mga kalamidad, amen, nga moabot sa Pilipinas, daghan man untag mga relihiyon nga nagtukod. Daghang mga pagtulunan diri sa Pilipinas, pero daghang mga kalamidad nga moabot nga nagatuo mauntag kag Ginoo. Amen. Praise God. Nganong daghan may moabot nga kalamidad sa tuwa? Nga halos tanan kadalingi nato nagtukod og simbahan mga igsoon. Basigwa na mao. Wala tong verse mga igsoon. Amen. Sa verse mga igsoon, Matthew 7:22. Amen. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Amen. Daghan ang nagaingon kanako ni atong adlaw. Ginoo, Ginoo, wala ba kami magpanagna tungod sa imong ngalan ug tungod sa imong ngalan? Amen. Gihinginlan namo ang mga yawa. Oh. Grabe mga igsoon, dili day basihan mga igsoon nga magwali ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Magbuhat ang dagkong mga milagro mga igsoon. Pero unsay giingon sa Ginoo, pahawa kamo mamumuhat og dautan. Ako tong giingnan mga igsoon katong nagistorya. Akong giingnan nga giingnan man ganit sa Ginoo, pahawa kamo mamumuhat og dautan. Nagwali pa to sa pulong sa Ginoo. Nagbuhat pa to og milagro. Unsay giingon sa Ginoo, pahawa
kamo mabubuhat og dautan. Amen. Unsa pa ka nang libakon lang ta. Way gihimo magsigil ang pangdaot. Amen. Pero ang pinakadabis mga igsuon, kini gyud ay magsulod ta sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Nag-alagad ta nga milagroso ang atong buhi nga Dios. Pero nag-ampo ta pero hangtod karon. Amen. Wala na mga milagro nga nakita sa atong kinabuhi. Dunay nagwali nga nag-ampo nga maayo. Amen. Pero paggawas mga igsuon, wala gyapon. Praise God. Unsa kay milagro mga igsuon nga gidangat sa atong kinabuhi karon. Amen. Sa kadugayon na natong pagpangalagad, amen, ang atong kinabuhi naghinay-hinay, nagkalayo sa atong buhi ng Diyos. Tungod mga igsuon sa mga panghitabo. Amen. Pero timan-an nato ni mga igsuon, amen, kung ang atong pagpangalagad mabugnaw. Amen. Apan nagaingon ang pulong sa Ginoo, ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Praise God. Atong palakpakan atong buhi nga Diyos. Amen. Dunay usa ka tawo mga igsuon. Amen. Nangutana siya. Luwas. Pero wala nagsimba. Nidawat sa bautismo. Apan ni undang mga igsuon. Dunay usa ka tawo nga ginganlan kini ana. Amen. Praise God. Nag-ingon ang iyang mensahe. Amen. Luwas ka, pero nganong murag hinay-hinay kang nagkaubos. Praise God. Amen. Nganong nga bisan nagaampo ka, murag aduna nay bahin sa imong kalag nga nag-inusara. Amen. Doon na kayo mga panahon, mga igsuon nga. So saon na itong ampo, mga igsuon, doon na kayo tayo pagbati nga mo. Wa naman ko tagda sa Ginoo. Wala naman ko ipagbati nga sama kaniadto. Amen. Tingali dili kahuyang, kundi nagpalayo ka sa lawas. Amen. Nagpalayo ka sa atong buhi nga Diyos. Amen. Nganong importante ang pag-apil sa simbahan bisan luwas naman ko. Amen. Adunay usa ka babay nga ginganlan si Ana. Usa ka Kristiyanang, amen, dugay ng mituo ni Jesus, apan nagpili siyang nagkinabuhi nga nag-inusara sa iyang pagtuo. Amen. Doon naging panahon mga igsoon, okay raman kay ko. Amen. Salig bitaw ko sa Ginoo. Amen. Padayon bitaw gyapon ang akong pagtuog, nag-ampo sa Ginoo. Sugot na lang ko, bahala lang sa itong mga buluhaton sa simbahan. Pasagdi lang to sila, kay daghan man sila. Amen. Dili tungod kay niya gihigugma ang Ginoo, kundi tungod kay nasakitan siya kaniadto. Amen. Dunay mga panahon mga igsoon nga mohinay-hinay tagbiya tungod kay nasakitan ta mga igsoon. Amen. Pinaagi ra pod sa mga binuhatan sa uban. Amen. Mao ni ang realidad sa atong kinabuhi. Amen. Kay dunay mga tao nga gidisenyo sa Ginoo sulod sa simbahan aron mahibaluan nato kung unsa ang pagtuo nato diha sa Ginoo. Adunay tao nga nagkulang. Amen. Adunay pastor nga iyang wala masabti. Adunay higalang wala nahimong tinuod. Amen. Praise God. Realidad sa kinabuhi mga igsoon. Dili ta pariya mga igsoon og sa simbahan aron ingnon nga nisimba sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Kay dili ta mo dahil sa Ginoo. Amen. Ang uban mga igsoon padung sa katulugon. Amen. Mo nang maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Para kang ana, igo na nga si Jesus. Amen. Igo na ang Bible. Amen. Pag-ampo, pagdaig sa kwarto, o para niya, okay lang. Okay lang sa iya mga igsoon. Amen. Okay lang sa iya nga. Magbasa siya pulong sa Ginoo nga siya lang isa. Amen. Hangtod sa usa ka adlaw, dunay butang nga nakapapukaw sa iyang kinabuhi.
usa ka gabi, amen, human sa usa ka adlaw nga puno sa kakapoy ug problema. Kalit siyang nigunit sa iyang dughan. Amen. Gunit siya mga igsoon. Dili to sa kasakit sa lawas, kundi kabugat sa iyang kalag. Amen. Doon yung mga panahon, mga igsoon, nga doon na bugat kaya nga itong pagbati. Amen. Dili sa atong tawhanong pagbati, pero bugat ang atong espirituhanong pagbati. Nga naman, nangitag pulong sa Ginoo, aron makakaon kita sa pulong sa Ginoo. Praise God. Ingon siya, Lord, ngano maning mura ramang kog nag-inusara. Amen. Walay ni tubag. Amen. Nangutana sa sulod sa kwarto. Ngano man ni Ginoo nga mura man kog nag-inusara. Walay ni tubag mga igsoon. Amen. Hilom ang kwarto. Hilom ang iyang kasing-kasing tungod sa kabugat. Amen. Niluhod siya sa salog mga igsoon. Amen. Luhod siya sa salog ug sa kahilom dunay pulong nga misulod sa iyang hunahuna. Praise God. Dunay mga panahon mga igsoon nga murag ugana ang atong pagbati, pero dunay mga panahon mga igsoon nga pukawon ang atong hunahuna. Amen. Pukawon sa Ginoo kay dili ta pasagdan sa atong buhi nga Dios. Praise God. Amen. Panay ining nagaingon, anak, dili taka gihimo para mag-inusara. Praise God. Dili tingog. Amen. Dili tingog. Dili saba, kundi pahinumdum. Matod pa sa Hebrews mga igsoon, chapter 10, verse 25. Ayaw ninyo, hikalimti ang adlaw nga panagtigom. Amen. Panahon sa Domingo mga igsoon, simba kita. Praise God. Simba kita, bisag wala na gana. Simba, padayon mga igsoon. Kay puabot ang panahon, padaygan rata sa Ginoo. Praise God. Ug nahinumduman niya ang iyang daang simbahan, ang ilang katawa, praise God, sa fellowship, ang ilang collective worship, nga sabay-sabay silang muhilak ug mulingaw sa presensya sa Ginoo. Amen. Ang tambag sa mga tao, nahigugma niya mga igsoon. Praise God. Doon namin mga panahon nga naginusara mga igsoon. Pero magpasalamat na sa mga kaigsuunan nga naghatag ka natong encouragement aron ang atong pagpangalagad magapadayon diha sa Ginoo. Amen. Usahay bugnaw na mga igsoon. Amen. Bugnaw na. Pero doon ay tao nga himong instrumento sa Ginoo, gamiton sa Ginoo ug adtuon ka si simbata. Brother, simbata. Praise God. Mga tao nga gihimo nga nahimong instrumento sa Ginoo. Amen. Ug iyang na-realize dili sa gibiyaan sa Ginoo, siya ang nilayo sa Ginoo. Amen. Samtang nagahuna-huna siya, murag gipahinumduman siya sa Ginoo. Ang kaluwasan personal, pero dili pagtubo pang komunidad mga igsoon. Ang atong kaluwasan mga igsoon, amen, nagadepende kini sa atong kaugalingon, pero ang paglikon sa atong pagtuo diha sa Ginoo, amen, kining komunidad mga igsoon. Amen. Sama niini mga igsoon nga magdinasigay. Praise God. Dunay mga tao nga napugnaw sa pagpangalagad, dasigon, padayon sa pagpangalagad mga igsoon. Praise God. Amen. Bisan unsa ka init, amen. Bisag unsa ka init ang usa ka uling, kung ang imong kuhaon gikan sa kalayo, amen, muhinay kini og kabugnaw. Ingani po ni mga igsoon sa atong pagpangalagad, amen. Init kay ta kaniadto, dasig kay ta kaniadto, amen. Pero magpalayo ta sa Ginoo, muna hinay gini mga igsoon ang atong pagbati diha sa Ginoo. Praise God. Init siya sa una, karon nabugnaw. Amen. Nakahuna-una siya. Amen. Kung mataw ka, dili ka mataw nga ikaw ra, aduna kay pamilya
nga moabi-abi kanimo. Aduna kay kauban sa pagtuo nga moabi-abi kanimo. Amen. Ingon ni ana pod. Amen ang atong spiritual. Praise God. Wala ka gipakatao pag-usab para mahimong mag-inusara mga igsoon. Amen. Nidawat ta sa bautismo mga igsoon sa pangalan ni Jesus. Wala nag-ingon nagpasabot nga nag-inusara ka. Kauban nato ang kadaghanan. Kauban nato ang atong buhi nga Dios. Praise God. Amen. Amen. Pagkaugma mga igsoon. Amen. Nag-andam siya sa iyang kinabuhi. Andam siya og kusog aron pag-adto sa simbahan. Amen. Adto siyang simbahan mga igsoon. Kulbaan siya. Amen. Kaya dugay na nga wala siya kasimba. Praise God. Amen. Pag-abli niya sa pultahan, amen, sa simbahan, wala siya kabalo unsay iyang buhaton. O kalit lang nga dunay babay nga miduol kaniya ug mingisi. Uy, ikaw dugay ka na nawala. Kumusta ka? Praise God. Ug dito mga igsoon, nihawak siya sa iyang dughan. Gigunita niya ang iyang dughan. Dunay nigawas nga kasakit. Dunay nabanaw. Dunay nibalik. Samtang naminaw siya sa pulong sa Ginoo, nagwali ang pastor mga igsoon. Murag ang matagpulong. Amen. Praise God. Matagpulong nga giwali sa pulong. Amen. Sa atong buhi nga Dios. Amen. Mga pangutana sa iyang kaugalingon. Amen. Nga gitubag mga igsoon, gitagbo ang iyang mga panginahanglan. Praise God. Amen. Murag dunay kahayag nga nibalik sa iyang hunahuna. Gipahinumduman siya sa Ginoo. Amen. Sa simbahan adunay tingog nga nagtudlo. Adunay pulong nga nabago. Adunay amen, mga pagtulunan nga mahimong giya. Praise God. Aron ang kinabuhi mga igsoon. Amen. Nga dugay nang nagkasamok sa kinabuhi apan nagigiyahan aron mahimong adunay kalinaw. Praise God. Sa diyang mitindog ang tanan para mo worship, para mo daig sa Ginoo, nagduha-duha siya. Pero sa pag-awit sa tibuok kongregasyon, mitindog po siya. Ug sa unang higayon, human sa taas kayong panahon, nadungog niya ang iyang kaugalingon. Kaugalingong tingog nga nag-awit ug nabati niya nga dili siya nag-inusara. Praise God. Lahi-lahi gyud ang presensya mga igsoon. Amen. Lahi gyud ang presensya sa Ginoo. Amen. Samtang magadaig ta. Amen. Kung ang atong pagdaig, amen, pinaagi sa atong kasing-kasing, kinasing-kasing nga pagdaig mga igsoon. Amen. Lahi ra gyud ang atong mabati. Praise God. Amen. Praise God. Kung magtapok ang tanan, amen, mas gamhanan, mas buhi, mas lalo. Lahi, ramo yun ay magdaig na mga igsuuna. Kanang, ikaw ra isa. Namagyod tayo mga panahon, mga igsuon, nga lami kay hilak. Pero doon lagi yung mga panahon, nga kanang magdaig ta sa Ginoo. Amen. Nga kitang tanan, lahi ra gyud mga igsuon. Amen. Lahi ra gyud. Praise God. Samtang nag-aawit, kalit siyang nihila. Dili tungod sa kasakit. Amen. Kundi tungod kay sa katapusan, aduna siya'y panimalay. Amen. Dunay panimalay nga iyang gibalikan mga igsuon. Praise God. Ug iyang nabati, mao kini. Praise God. Ang gahom sa Dios, ang kalipay sa iyang kasing-kasing. Amen. Nga kaniadto na himong kasamok apan ibalik ang iyang kalipay diha sa pag-alagad sa Ginoo. Praise God. Pagkahuman sa serbisyo, dunay leader mga igsoon nga miduol. Sis, amen. Gingnan siya sis. Kung aduna kay giagian, naarang leader. Amen. Ingana mga igsoon ang atong pagpangalagad.
Amen. Dunay mga kaubanan na itong mga igsoon. Apan gikinahanglan mga igsoon sa atong mga pagdasi. Gikinahanglan sa pulong sa Ginoo aron ang ilang pagbati mabalik ang kalipay. Amen. Nga kalipay nga gikan sa Ginoo. Amen. Usa kay yano nga mga pulong pero igo na aron makuha ang iyang pagsalig ug dito niya nakita mga igsoon ang kulang sa iyang kinabuhi. Amen. Humba na to mga igsoon naga-support na siya mga igsoon. Sa buluhaton na adlaw Domingo, samtang pirmi na siya musimba. Sunod nga mga simana, iyang na-realize aduna di ay siya. Amen. Talagsaon mga igsoon nga gift nga gihatag sa Ginoo. Amen. Praise God. Aduna di siya gift nga encourage. Aduna siya gift sa pag-ampo. Amen. Ug iyang, amen. Ug ang iyang mga gasa wala gipihat para iyahara kundi para sa pagdahi sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Aduna gyud tay mga tao sa simbahan nga dili perpekto. Aduna gyud mga kasakit. Amen. Aduna gyud pagkulang. Pero nasabtan niya mga igsoon, dili perpekto ang simbahan, pero perpekto ang Diyos. Amen. Nga nagmugna niini. Hallelujah. Dili ta magdahom mga igsoon. Amen. Nga perpekto ang sulod sa simbahang mga tao mga igsoon. Pero ang atong buhi nga Diyos, perpekto mga igsoon. Mga maoy atong gipanag-ingnan sa matag adlaw natong kinabuhi. Praise God. Nasabtan niya ang tinuod. Amen. Nga kamatuoran ang simbahan dili, building dili, event, gidesign kini sa Ginoo mga igsoon. Aron ang tao nga puno sa kasamo, adunay kapahulayan. Ang kasing-kasi nga adunay kasamo, matagaan og kalinaw sa atong buhi nga Dios. Praise God. Ug kung imong gihigugma si Jesus, higugmaon nimo mga igsoon ang atong buhi nga Dios pinaagi sa atong pagkinabuhi nga pagkamataron. Pinaagi sa pagkinabuhi sa pagsunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Gikan niadto na usab ang iyang kinabuhi, dili na siya naginusara, dili na siya lutang, dili na siya murag uling nga nabugnaw. Praise God. Init usab ang iyang kalayo, buhi nagadilaab mga igsoon ug nagatubo sa matag adlaw niyang pagkinabuhi. Amen. Praise God. Ang atong pagkinabuhi mga igsoon. Amen. Kung tan-aw na to ang mga milagro kaniadto, dunay mga tao nga giayo sa Ginoo. Pero kining bayhana gitagaan og milagro sa Ginoo. Amen. Dili sa pisikal na mga butang. Amen. Kung dili sa espirituhanong mga butang. Praise God. Dunay mga espirituhano na to mga igsoong pagkinabuhi nga dawluyan na. Praise God. O karon kung adunay pangutana niya, importante pa ba ang simbahan? Kung luwas naman ka. Amen. Mugisi siya. O iyang isulti. Dili nako kinahanglan ang simbahan para maluwas. Pero gikinahanglan nako ang simbahan para magpabiling buhi. Amen. Gikinahanglan nako ang simbahan para magpabiling buhi ug likon ug butubo diha sa Ginoo. Amen. Sulayan nimo mga igsoon. Amen. Dili ta mo simba pila ka bulan. Ang atong espirituhanong pagkinabuhi mga igsoon wala gyud pag-uswag diha sa atong pagkinabuhi nining kalibutan. Amen. Praise God. Kung gihigugma nimo si Jesus, higugmaon nimo ang kabubuton sa Ginoo. Amen. Dili nimo kinahanglan ang simbahan para maluwas, pero gikinahanglan nimo ang simbahan para, amen, magpabiling buhi likon. Amen. Magadagayday ang kalayo. Amen. Diri kanato mga igsoon. Amen. Kung gihigugma nimo si Jesus, higugmaon nimo ang iyang pagkamataron. Praise God.
Sa ibot na ko pasabot ani mga igsoon. Amen. Dunay mga panahon mga igsoon. Praise God. Nga nagtan-aw lang ta sa mga milagro kaniadto. Pero usa ka dakong milagro sa atong kinabuhi. Kanang ikaw nga naa karon. Milagro ni sa Ginoo. Nganong nakahimo pa ka sa pagsimba tungod kay ang atong buhi nga Dios milagroso mga igsoon. Amen. Ayaw katingala nganong naa ka karon tungod kay milagro ni sa Ginoo. Dunay mga tawo nga nangandoy nga makaato og simbahan pero nawad-an sa kinabuhi. Praise God. Amen. Ambot na akong pasabot mga igsoon, maunay nga mga mensahe. Amen. Maunay ang pinakadabis nga milagro. Amen. Kanang nadaot ka, nasakit nga espiritu, apan giayo sa Ginoo. Amen. Nagdaot ang atong espiritu mga igsoon. Amen. Nasakit ang atong espirituhanong mga butang, apan ang Dios nagahatag og kaayuhan sa atong espirituhanong nangadaot. Milagro ni sa Ginoo mga igsoon. Amen. Ang mga milagro nga espirituhanon kanang ikaw karon nagasimba og nagadaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Nahiwi na espiritu apan gitulid sa Ginoo. Magahiwi ta kaniadto apan karon gitulid ta sa Ginoo mga igsoon. Milagro ni sa Ginoo. Amen. Milagro ni ang atong kinabuhi kaniadto maot apan giayo sa Ginoo mga igsoon. Praise God. Nabuak ang atong kasing-kasing kaniadto apan gi-comfort sa Ginoo. Amen. Mao ning mga milagro mga igsoon nga nahitabo sa atong kinabuhi karon. Amen. Wala na tayong hinahanglan atong milagro nga maayo ang atong balatian. Amen. Kaya ang atong padulngan, praise God. Isa ra mga igsoon, padulngan gihapon ta sa luglan. Pero ang milagro sa kinabuhi, amen. Gabot na kong ipasabot kanang gibago ta sa Ginoo sa matag adlaw nga bisan unsa kang ngit-ngit sa kalibutan apan nagpabilin ka nga nagkinabuhi nga pagkamatarong milagro na sa Ginoo. Praise God. Amen. Nabugnaw nga espiritu apan gipainit sa Ginoo. Amen. Bugnaw ka man kaniadto apan painiton ta sa Ginoo. Milagro ni mga igsoon sa atong espirituhanong mga butang. Amen. Wala ni simba nga espiritu apan gibalik sa Ginoo. Milagro ni. Praise God. Ang walay paglaom nga espiritu gitagaan og paglaom sa Ginoo. Kaniadto nawad-an ta sa mga paglaom apan ang Dios gitagaan ta og paglaom mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Nagkinabuhi ta sa kangit-ngit kaniadto. Amen. Nagkinabuhi ta sa kangit-ngit. Amen. Apan gitagaan ta og kahayag sa Ginoo. Ang atong espirituhanong mga butang kaniadto mga igsoon. Amen. Ngit-ngit apan gitagaan ta og kahayag sa Ginoo. Praise God. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Mao na hinungdan nganong naa ka diri milagro ni sa Ginoo. Mao na hinungdan nganong makasayo ka sa simbahan milagro ni sa Ginoo. Amen. Ingana ang atong kinabuhi kaniadto. Gikaluyan sa Ginoo. Praise God. Usahay mga igsoon. Kalipay na gyud nako mga igsoon. Nga ang milagro sa Ginoo nagapanglihok sa akong kinabuhi. Amen. Kana magkinabuhi ka mga igsoon. Kagrabe na ang kalibutan, grabe na kagangit, grabing pagkadautan. Pero nagpabiling kang. Amen. Nagpabiling kang nagkinabuhi. Tungod kay naay nagamaymay kanimo. Nga nagpabiling sa pagkinabuhi nga matarong. Milagro ni sa Ginoo mga igsoon. Praise God. Pagkadakong milagro, wala na ta nagtanaw atong mga milagro nga maayo pa ang atong mga sakit, amen, nga tawhano.
Pero ang pinakadabis nga milagro mga igsoon, kining espirituhanong milagro nga sa matag adlaw natong pagkinabuhi gibago ta sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Ikaw ug ako, amen. Binangga sa Ginoo. Hallelujah. Mao ni ang hinungdan naa karon tungod kay ang Ginoo milagroso mga igsoon. Milagroso ang Ginoo. Amen. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Amen. Sukad kaniadto. Amen. Praise God. Kaniadto karon ug sa walay katapusan ang Ginoo walay pagkausap. Amen. Mabago man ang tao pero ang Ginoo walay pagkausap mga igsoon. Kung wala man nagaayo karon og mga masakit mga igsoon, apan ang importante mga igsoon, ang atong espiritu, amen, giayo sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Dili ni aksidente nga naa ka karon tungod ni sa milagro nga gihimo sa Ginoo dinhi kanato mga igsoon. Praise God. Ang milagro sa Ginoo dili lang ni kaniadto mga igsoon. Kada adlaw nato ni mga igsoon. Kung nagpabilin ta sa pagkinabuhi nga matarong, bisan dunay mga tao, amen, nga nagbaymay kanato, nga muuban ta rito, pero nagpabilin ka, amen, nagdili ka, praise God, milagro ni sa Ginoo. Amen. Daghang mo tintal. Daghang mo tintal kanato mga igsoon. Amen. Dunay mga panahon, ibutang lang nato atong cellphone mga igsoon. Dunay nagtanaw nga nag-TikTok, usahay matakdan ta. Amen. Praise God. Kung wala ka nagasunod mga igsoon sa kalibutanong buhat, dako kini nga milagro sa atong kinabuhi. Amen. Kada adlaw mga igsoon, ayaw kalimot ang Ginoo nagamilagro sa atong kinabuhi. Amen. Atong palakpakan, atong buhi nga Diyos mga igsoon. Amen. Pinakadabis nga milagro. Amen. Kanang magkinabuhi ta nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo kada adlaw mga igsoon. Amen. Pinakadabis nga milagro. Kini gyud ang magkinabuhi ta nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Dunay mga milagro mga igsoon, dunay mga pagpasalamat kaganina. Giayo sa sakit, pero ayaw buot pasabot mga igsoon nga hangtod-hangtod dili naka masakit. Amen. Muagi yung tagkasakit mga igsoon. Praise God. Bahalag muagi kasakit niya ang atong tawhanon, pero kining atong espirituhanon, perminti yung tani magmainito diha sa atong buhi nga Diyos. Hallelujah. Amen. Pinakadabis nga milagro. Bisan doon na kay balatian, bugat ang atong paminaw, pero ni atakaron kay mudaig sa Ginoo. Hallelujah. Pinakanindot ni mga igsoon. Magapanindog ta mga igsoon. Susiya ang kinabuhi. Amen. Kung wala na ba naglihok ang atong buhi nga Diyos sa atong kaugalingon. Amen. Hangtod karon mga igsoon. Kung nagpabilin ta mga igsoon nga nagkinabuhi sa pagkamataro, nagmilagro ang atong buhi nga Diyos sa atong kinabuhi. Amen. Susiha daw mga igsoon. Kung asa nagkulang ang atong buhi nga Diyos. Amen. Sukad kani ato. Amen. Ug hangtod karon milagroso ang atong buhi nga Diyos. Ang Ginoo nag-ayo mga masakiton kani ato. Amen. Nag-ayo siyang mga masakiton sa pisikal nga bahin. Apan karon mga igsoon, muayo ang Diyos mga igsoon sa atong kinabuhi sa espirituhanong mga butang. Na mga espiritu nato mga igsoon, nga layo na mga igsoon, wala na kakatagamtang. Praise God. Wala na kakatagamtang, wala na kabati sa gahom sa Ginoo. Pero susihon mo mga igsoon, wala ta nag-inusan, wala ta gipasagdan sa Ginoo. Duol sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah.
duol sa Ginoo. Pangayuwa ang pagbati nga espirituhanong mga buta. Aron ang atong kinabuhi magmalipayon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Praise God. Atong pag-awit ko, milagroso ka nga Diyos. Susihon nato, mga igsoon ang atong kaugalingon. Kung ang Diyos, mga igsoon, wala ba nagpabuhat sa atong kinabuhi? Susiha, mga igsoon, pero sultihan. Ang Diyos naghimog milagro nga ikaw aniang ka. Dili ni aksidente. Kay dunay mga tao sa gawas nga wala nakaadtong simbahan. Tungod kay ang ilang espirituhanong mga Ang Ginoo. anak ba kalayo Napuno sa kayaon pagkabalaan. Glory, hallelujah. Mga Siyon ako ang atong kaugalingon. kinabuhi tugyan ko. Ang gahom sa Diyos. Kanunay, nagahimog milagro sa Yes! Tunay na Kaya ang Diyos ang atong palagian. Glory, hallelujah. Yes, hallelujah. Ang atong buhi nga Diyos. Milagroso. Mao na hinungdan. Ano nagpadayon ta sa pag-alaga. Oh, kaya ang atong buhi nga Diyos. Nagapadayon. Nagapabuhay niya. Ano nagapadayon ta sa pagwarsa. Mao na hinungdan. Ano nagapadayon ta sa paglain. Kay milagroso ang atong buhi. Sa kahidagan sa atong kinabuhi apan salamat gagahom sa Diyos nagamilagro sa mga espirituhanong mga sa wala naman silang milagro sa kaayuan sa mga pero ang atong espirituhanong mga iayos sa
milagro ania ning dapit. Kasing-kasing kaayo, grasya ibadat ko, milagro ania ning dapit. Kaligala na mundo, pagkana kaabli, milagro ania ning dapit. Kasing-kasing kaayo, grasya ibadat ko, milagro ania ning mabayaw ka ning dapit. Diyos imuha ka, wala na'y lain ning dapit. Sa presensya mo, muna ko sa buhing tubig mo, muna ko sa presensya mo, nagbawa ang kauhaw ko. Muna ko sa presensya mo, muna ko sa buhing tubig mo, muna ko sa presensya mo, nagwawa ang kauhaw ko. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Sakta nga si Jesus mga igsoon. Paghigo og mga pagwali, hindi mo ka mga tao nagsunod kaniya. Tungod kay nakita nila ang daghang milagro. Amen. Praise the Lord. Sa diha mga igsoon, nakita nila ang daghang milagro sa pagsunod sila kay Jesus. Apan sa diha nga wala na nila makita si Jesus. Wala na milagro na ilang nakita mga igsoon. Hallelujah. Gamay na lang ang isunod kang Jesus. Wala sa atong kinabuhi mga igsoon. Ang pinakamilagro sa atong kinabuhi na atong mabati kanunay ang presensya sa Ginoo. Asa nato makaptagan ang presensya sa Ginoo? Diha sa mga pagdaig, diha sa atong pagpangalagad, diha sa atong paglahutay sa pag-alagad sa
lang kay makita nato ang milagro, makita nato mga igsoon, hallelujah, kung kinsa ang gimilagruhan, apan ang labaw sa tanan, nga ang Ginoo magahatag og milagro sa atong kinabuhi, nga makapadayon ta, makalahutay ta sa pagpangalagan, malabangan nato ang mga pagsulay, mao kana ang tinuod nga milagro mga igsoon. To retreat, to surrender, padayon ta sa pag-alagan. Hallelujah. Magakuha ta sa atong special offering, samtang atong awiton ang usa ka awit nga nagaingon, kalipay kong buhatag alang sa Ginoo. Kalipay ko buhatag alang sa Ginoo, kay giluwas niya ako. Kalipay ko buhatag alang sa Ginoo, kay giluwas niya ako. Kalipay ko buhatag alang sa Ginoo, kay giluwas niya ako. Kalipay ko buhatag alang sa Praise the Lord. Nagaabot ka mga igsoon, labing kamahanan may kumaon ng Diyos. Salamat kaayo God. Sa Ginoo sa mga kamot nga malipayon, dala ang kasing-kasing na nagakalipay sa paghatag para sa inyong alagad. Salamat o Diyos, kay kamo na panalangin karon sa mga sa kanamo, mga bata, mga young people, hangtod sa mga ginikanan. Ug gawas kami ning balay alampuanan, mapuno sa kalipay ug kadasig sa pag-alagad. Sa kani kamalipayong milagro sa among kinabuhi, nagapadayon kami Ginoo sa pagsimba, pagdaig diha sa imong pangalan. Panalangin mo mga katawhan, ikaw magauna magaulahi Ginoo bisan pa sa nang mga dalan sa mga buhaton. Praise the Lord, ikaw mga panalangin. Dalay ko ikaw, ang pagpapalin ng tanan in Jesus name. Amen. Praise the Lord. LM mga igsoon, alas 12:30 ang atong LM service natin dire sa simbahan sa Bacchus Family. Praise the Lord. Bye.